Nah. Ada demen makalih penari, bener, ada demen makalih nak kerauhan. Cang tuni jak semengan kerauhan di mana? Ada tunas ija. Pusing ada tunas ija. Yang kerauhan terus semengan, jam 10 kerauhan. Semengan kerauhan kredit TV. Jam 10 kerauhan mayah angsuran. Yé. Itu nak kerauhan. Yé, akhirnya dia pang sing pilih-pilih. Oh. Ulian demen pada lén, ada demen pada mabalih rangda, demen mabalih pada, tapi jangan sampai hal yang positif kita dijadikan negatif. Mai sebuah viral dengan hal-hal yang negatif. Jangan. Doi. Bang Leong ini banyak. Dia kan sekarang YouTuber makanya. YouTuber. Jadi ngomong di mani, mau kelas. Ada demen makalih penari, bener, ada demen makalih nak kerauhan. Cang tuni jak semengan kerauhan di mana? Ada tunas ija. Pusing ada tunas ija. Yang kerauhan terus semengan, jam 10 kerauhan. Semengan kerauhan kredit TV. Jam 10 kerauhan mayah angsuran. Yé. Itu nak kerauhan. Yé, akhirnya dia pang sing pilih-pilih. Oh. Ulian demen pada lén, ada demen pada mabalih rangda, demen mabalih pada, tapi jangan sampai hal yang positif kita dijadikan negatif. Mai sebuah viral dengan hal-hal yang negatif. Jangan. Doi. Bang Leong ini banyak. Dia kan sekarang YouTuber makanya. YouTuber. Jadi ngomong di mani, mau kelas. Ini pengawangin san ngomong. Apa durian bang sangat tidak ada dokter, bertawang pelawak, durian sekarang sih bumbu loh. Dari apa nih benyah, durian pasti bumbu loh. Tapi ini bicara jadi bumi kok berubah liu. Ini penyakit bencik. Oh. Yang jadi orang penyakit, ibu-ibu. Ini pokoknya pasti buat berperang. Oh. Kalau ada ibu yang baju kuning, dia pingin kurus. Gampang, dia mantik. Ini, Bu. Ya. Ada. Bu, butuh, butuh, ini masih butuh. Aku tuh yang perlu berat. Berat. Memang lah, bencik. Hah? Gula apa? Gula mana? Yang gendut mau kurus. Gampang. Caranya? Mambu tiap hari. Mambu tiap hari, Bu, eh. Samponya sampo apa? Sing perlu nganggon sampo dan sabun. Sing perlu nganggon air, mambu tiap hari. Enak mambu sabun sampo, sabun air. Mambu, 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 mambuin. Bedik-bedikin. Bedik-bedikin, yang biasanya piring, buang piring, makan. Liunan, tuh. Oh, liunan, tuh. Diet, diet. Nah, yang paling cepat menguruskan badan, gampang. Iya, beli. Minum Sunlight. Adi itu Sunlight. Tulisan Sunlight ini di sini baca. Oh. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Tuh, Bu, minum. Berjalan langsung. Ah, jangan langsung. Langsung. Langsung kering. Kering. Sor-sor di kompor. Ci, oleh, soleh, soleh, ci. Oleh, sekan-sekan. Ya, jadi orang sekan nak bumi mau ini. Ah. Sing perlu lah, ngajak-ngajak anak itu, itu dah. Itu nawang stres, ekonomi diukut, sayang, pidan, engken ekonomi. Hebat. Pariwisata maju lancar. Alunan. Weh. Kenapa pandemi? Ketiga tahun pandemi, pandemi aja nih corona. Wah, masih ada. Oke, wah, ekonomi morat-marit. Yang jani aja ortuan sekan mabuyun nyamuk. Yang aja mau hilang stres, pokoknya gede. Ah. Di Luh Putu setia dinanti Mangsiani. Adi misi Mangsiani. Mangsi selem ini nak lu, nak lu selem Mangsiani. Oleh ganti ada nih. Oleh ganti ada pandangan pada lebih keren nih. Nyén. Ada mati aku. Ada si Mangsiani. Ada. Tapi kan kini kadang-kadang kebanggaan orang tua apapun bisa dibelikan anaknya seperti itu. Kami jauh macam itu mobil Xenia. Xenia. Belum anak. Belum. Di Luh Putu Xenia Wati. Xenia. No. Lah kan nomor dua. Jangan lupa, Bu. Ini ada. Wani kan. Ini ada. Imati Innova Rianto. Innova. Innova. Lah kan nomor telu. Truk beli. Ini ada. I Nyoman Desa Bastawa. Komisinya desa. Lah kan nomor empat. Tabrakan truk. Tabrakan. Sopirnya Feroza beli. Oh, ané mahal tuh paling tinggi. Sing disimpan, sing mahal Feroza. Feroza. Tabrakan sopir. Feroza. Perok satu. Ini tuh. Feroza. Sopirnya Feroza, bosnya Jazz. Jazz cuma lebih mahal lagi tuh. Lebih mahal. Men. Karena tabrakan. Jazz. Jazz, Pak Isi. Itu kan kalau jani, ya cara kita kayaknya deh. Wah, tidak karena pekerjaan ya, kan? Kebanggaan. Kebanggaan karena bapaknya megaé di PLN, bapaknya alat-alat PLN. Alat-alat PLN, kawan si PLN. Perusahaan Listrik Negara. Oh, pertama I Wayan Kapel. Listrik. Oh. Yang kedua? I Madé Balong. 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 Yang ketiga? I Nyoman Setrum. Ané keempat? Bukan, nomor empat kebakaran. Ini namanya gedung. Konslet. Oh, iya, bidan. Dia di dasar rumahnya PDAM, ya. PDAM. Kawan si PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Oh, Gianyar, ya, kan Perusahaan Daerah Air Minum itu lawan di Bangli jam 12, bukan peran ada sih, iya, sih. Apa tuh? Munyin bojog sih. Munyin bojog. Anginan tuh, anginan. Jangan ada yang kesiang juga keran beli. Aduh, bojog dengan keran ini. PDAM. PDAM, Perusahaan Daerah Angin Pos, dulu di Bangli. Tapi angin. Panak nih. Wah, alat-alat PDAM jangan ada panak. Yang pertama. I Wayan Kabel. Yang di PDAM itu kan di PLN ada jadi PDAM. Wayan Ledeng. Ané pertama. Nah. Ané kedua? Madé Keran Yanto. Terang. Oh. Ané ketiga? Nyoman Kilometer. Ané keempat? Lekad nomor empat sing kayak Maya. Ada sih. Lighting ada luwung, kenapa luwung penonton rapi, apa duit sok. Mulai halus ini ya, masker. Pasti jadi gini, satu minggu yang sound system ya kan? Dan siapa akhir kata-kata gitu. Apa tuh? Nah, Tuan Soki. Minuman bening-bening gitu. Ya, sing minuman ini bening. Minuman keras. Sing, ada minum terus keras-keras. Yang minuman keras, waduh. Keras saja. Sing minuman minum doang, tapi ya, alkohol sih, sini keras. Benar. Jadi ini yang minggu yang kemudian di depan Sembako di BLN, ini gitu. Bahasanya agak kasar, tapi hatinya keluarga. Jadi, ada tukang sound kan duduk gitu, kayak gitu. Karena itu, ini Pak, nah, sering ke jelema, ngomong ke cara ngomong dulu. Kengkenan ngomong. Komplit, Ji. Pak, bener bersuara. Wih, nengeng matanan ini cara makan pinang, goreng api bolong gitu. Waduh, goreng. Lagi goreng lagi. Mata saya lagi goreng. Bu Leleng belum kasar-kasar. Ah, kasar-kasar. Tapi soleh Bu Leleng. Soleh mikir. Cicing dari dokter. Si Leleng itu cicing. Bukan tiap minggu, Ci, ingat, ingat, bukan semakin itu nyamannya di Bandung dari dokter. Wih, cicing nani jadi dokter, bolong. Itu nyaman tak? Kalau dari manusia itu cicing dari dokter. Leleng, dialek, ambil gitu. Kalau bukan waktu itu, Ujul, kita kan makan nasi, gitu. Panjang ngomong. Buleleng, kasar. Karangasem aja. Sip, Karangasem. Nih, Pak Topong nembe rauh kali ya, teh. Makanya teh udah kawan. Aku teh kayak suruh, tinggal saya teh, itu orang imbuhan, saya ada kopi, kakian teh, saya ada apa, gitu, Mas. Itu Karangasem. Karangasem. Mau hak, gede. Yo. Di Dunggung. Dunggung bergija, bergeni, bergena, bersibuk. Klungkung. Klungkung. Melonan daerah Klungkung. Iya. Nusa Penida. Ah, Nusa Penida, jangan meninggal. Iya. Cicing mengerti. Iya. Itu ya. Wih, jahe. Jahe, artinya Ah, jahe, ini bawang suluh. Jahe. Jahe, kija, dara, je. Dara. Sing ada, dara, je. Lepek, kawan. Terus, terus, terus. Ya, nanti juga ini, takutnya yang ini. Ini barong, apa barong, konyong, barong. Sautin, iya, yang dulu. Ada dulu. Jangan lagi ngomong barong. Ada, ini nih bareng, ibaku bareng, konyangan bareng, kita ini tuh konyong, bareng. Ini kayak wong aja. Ya, dari apa di daerah Gianyar? Di Gianyar kan luar biasa. Gianyar, Badung, Tabanan mirip. Mirip suwe dengan pemain kan, mirip. Yang di Bangli jadi cai. Ah. Kelompok itu lu tinggi. Bangli itu di Bangli, oh. Oh, apa? Oh. Cara wawangan buat ini, oh. Bangli. Bangli. Dia Bangli kota ya, Bangli kita kaca. Bangli kaca. Ah, Bangli kota biasa. Iya. Bali kota nih. Bali kota cara baru. Di Bangli, oh, pandai sapura ini. Oh, kalau nak di Bangli kuat-kuat. Kuat-kuat. Yén jukut di Gianyar biasa apa jukut? Sayur hijau. Sayur hijau. Paling jukut kangkung. Kangkung. Di Bangli motor jet matik jukut. Sing naik sih gitu. Belum semengan jam berapa? Hah? Jukut apa kayak ini? Jukut Mio. Mio. Mio, tadi Mio. Tuh, jukut jet matik, jukut Mio. Oh, Mio, Ahmad, oh, bungut. Di Bangli soleh-soleh, jukutnya jukut Mio. Bali kota. Oh. Ya, Bangli kaja. Bangli kaja, ya. Ah, gitu. Sing ada O. Sing ada O nih. Coba meja. Meja. A. A. Kemeja. Kemeja. A. A. Baju. Baja. A. A. Sepatu. Sepata. A. A. Pipi. Pipa. A. A. Dia agak tahu di Songan. Nah. Di Songan musim kéngkén. Jadi, A. Cuma kaja. A. Di Bintang Danu. Di Songan, di Songan. Cuma kaja di Bintang Danu. Aduh, musim hujan, Bah. Aduh, yang mana yang ngerti aja ngomong kaja nih, kalau cecang ngomong cara kaja nih, ngomong di Sunda dulu tadi, ah. Berarti musim hujan keadaan nih. Keadaan cuma kaja di Bintang Danu aman-aman saja. Aman-aman. Hidup bicangnya 99. Apa tuh? Sia-sia. 99 sia-sia. Masih ada sio-sio, sia-sia. Maksudnya hasil pertanian. Oh, hasil pertanian cuma kaja, ru. Cuma kaja di Bintang Danu, pula ada bawang, ada suna, ada jir, ada tipat, tingkah, ada juang apa dia ini, ada dilaku. Kurangan main pipa, wah. Berarti di kasih masalah, di Songan di ngomong gitu, dan berarti kayak gini. Di Bintang Danu tiang ini juga ngomong, ngomong, ru, pada apa, kan mungkin tiang ini dan dulu kan, kesugihan ini ngarap bisa baik. Mungkin aku itu tanci tuh. Nah, ya, ya, karena di Kintamani, ah, kan itulah susah. Artinya kasar bekewa di Kintamani apa pun jadi. Ngalih galian C makejang mau proses, apa truk kewa. Bicangnya mah ada di sopir truk yang ini kena distribusi. Kalau bumi mau ngelakun ke kantor. Oh, sing, sing tadi, kewa. Jadi, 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 kena. Makejang harus tim, tim gitu. Si tadi. Dia cuma kajang, anu. Mobil ini katrek, jadi mobil Cibusa. Oh. Karadang, Bang, karadang. Oh, ada mobil. Mundur. Ada sekali yang truk kan. Iya, di Bali, di Bali, ah, kiranya. Sebagian besar. Sebagian besar. Kalau di Jawa? Oh, akhirnya. Beda. Beda, Bali A, Jawa, oh, akhirnya. Coba Arjuna. Arjuna, Jawa. Oh. Oh. Bima Sena. Bima Sena. Oh. Oh. Werkudara. Werkudara, Jawa. Oh. Oh. Gatotkaca. Gatotkaca. Oh. Oh. Menyanyi. Menyonyo. Tapi mau menyanyi, menyanyi, Bu. Menyanyi nggak? Ada di, oh, si menyanyi orang itu kan menyonyo. Tapi si ada itu nih jadi. Di saya banyak butuh.